Burung ini nggak bisa terbang tinggi, nggak banyak gerak, dan tatapannya bikin merinding. Kenalin, ini Shoebil, burung langka dari Afrika Timur. Wajahnya seram, paruhnya besar kayak sepatu, dan dia bisa berdiri diam berjam-jam kayak patung. Burung ini dipercaya sudah ada sejak zaman dinosaurus. Shoebil bisa makan ikan besar, kura-kura, bahkan buaya kecil. Dengan paruh besarnya dan gerakan yang super presisi, mangsanya jarang ada yang bisa kabur. Dilihat dari posturnya, apa dia cuma burung biasa? Atau sebenarnya sisa peninggalan zaman purba yang masih hidup sampai sekarang?